Oktoberi aallartilaartoq Nuup illoqarfiata ilaani Nuussuarmi angut qeersaalersimasoq pulaarparput. Tassaavoq Magnus Larsen, nalunngisaminit Maanuummik taagorneqartartoq. Maanooq ullumikkut palasitut soraarniuvoq, 89-inillu ukioqarluni. Taamaakkaluartoq suli qasusuilluni ulloq manna tikillugu suliuarpoq. Tassa nammineerluni atuakkanik saqqummersitsisarfiuteqarami. Maanuup aallakaatitami kingullermi oqaluttuani nangillugu seminariami olimmanniusimanini aallartissutigaa. 1952-imi ukiakkut. Taamanikkut uanga qallunaatut nalunermik ullut tamaat ilinniartarama. Taava ilinniartungaasiit tusarlerneqarpunga olimannissarsiortussaappunngooq ilinniartut unnugu. Soqutiginngilara uanga ilinniannerpunga. Kisianni nerereeriaratta arfineq-marlunut tassa olimannissarsiortussanngorpunngooq. Taakkunnarpunga sianigisaqarnanga qinigassanngortinneqarsimallunga. Kammalaatima Jens Chemnitzip qinigassanngortinneramiga. Taavalu sanianuuna igippunga, sanialeriarpugut. Taava taajuileriallaramik qinigassanut ilaallunga. Taava aperasooruna, uanga qinigassanngortikkakkit. Taava qinersilerpugut. Qinersigatta 63-iugatta ilinniartut tamaat Nuummi seminariami. 53-ini qinerneqarlunga. Taava saninnut apereeraangama kammaga: Sooruna? Aa, ullumi qineqqusaarakkit. Uanni qinersiniaraluartut oqarfigisarakkit uanga qinigassanngortinnianngilanga, maani qinerniarassiuk. 63-ini qinersisinnaasuni, aana, 63-ini qinersisinnaasuni 53-eerlunga olimaaninngorpunga. Taava olimaanniugama sukkangalaarsimagama. Taavalu ilinniartut ilaasa unnarluutigisimagaanni Maanuup sukkangavallaaqimmat. Rektorimukarsimavoq ilaat. Rektori pilersimavaa ajunngilaq Maanuup sukkangavallaarsiuk. Tulliani qinersilerusoq eqqaamaannarumaarsuarsinnissaa kisianni Maanuup soraassapput suli uagut sukkanganermut aqussagatsigit. Aappaagu qinigaaqqippunga aamma. Tassa olimaanni taanna sunarpiaruna suliassarigaa? Tassa olimaanni ittuuffigai illut ittui nigiuilu. Iliuuseqaruni formandiuvoq. Taavalu suliassat assigiinngitsut rektoriminngaanniit takkuttut ataatsimiissutigisarpugut aamma naalaannarpallaanngitsut iliorsimanerat oqalussigisarpagut. Taavalu anartarfik taakkua pillaatitut atortarpagut. Uanga eqigalaartakussaagama taamanikkut. Taavalu taakku ilinniartut sinerissami unammiseratta kina aningaasarsinerpaasimanersoq paaserusuttaartigut tikikkaangatta. Uanga taamanikkut 52-imi Kitsissuarsunni aalisarama qaammat ataaseq. Sæsonsigaannik saarullikkama taamanikkut saarullit tisaqqissaartarpaat. Niaqorit peerlugit, erlavit peerlugit, tisaqqissaarlugit, saleqqissaarlugit tulisarpaat. Taanna 5000, 6000 akornanni taamanikkut. Uanga qaammatit ataaseq ingerlanerani tunisivunga ataataga ikiortigalugu. Taamaalilluni 1300 kroner qaammat ataaseq aalisarninni. Taamaalillungalu amerlanerpaanik isertitsisimasunik ilinniartut. Aamma taanna tusarsimagamikku. Taavalu nummer 2900 kroner isertitsisimalluni. Taamanikkut eqigasukassaagama. Tamakku tusariaramikku immaqa olimaaninngortissimagaanga. Siiligeqarpallaanngitsoq. Aamma aamma misilippara ukiuni marlunni. Taava tusileriallaratsigu Kammikkunngooq Nikolaj Rosingillu illersorpaatigut ilinniartutullu allat. Kisiannigooq rektori palasilu Karl Heilmann illuatungaaniipput ajoqinngorniarnissarput kissaatigalugu Karl Heilmannip tamaani ilinniarneqarsinnaanerput. Taakkugooq isumaqarput Danmarkimukaratta qallunaatut nalunngilaarigatta aappaagu tuumperluta angerlassasugut. Taava Nuummut ukeqqissasugut. Pitsaanerugaanngooq tamaaniiginnarutta. Nuummi. Uagut naamerluinnaq Nuummeqqinnianngilagut. Danmarkimiinniartorneqarpugut. Tamarmiullu taava. Taava Kammikkuni Nikolausimiittarparput illersorpaatigut taakku. Kammigooq aningaasarsiulerpoq. Taava aallarpugut tassa nalullugu Nuummukassinerluta imaluunniit Danmarkimukassanerluta. Sinerissami periarpugut. Uanga Kitsissuarsunik nalunaarutigu aggustimi aallartilaarnerani Danmarkimukassaatit. Kangerlussuarminngaanniinngooq timmisartussaatit. Tamarmiullutik. Taava taanna aamma nuannersoqarpoq. Kangerlussuarmi pivugut. Taamanikkut timmisartoq 8 timertarpoq Danmarkip tungaanut. 54-imi. Kangerlussuarmi pigatta. Taava tassa timmisartorsuarmi ikiugut, timmisartorsuugaluarput DC-48-ikasik. Ila. Timmisartorsuunngilaq. Sivuultinnagisorujussuuvoq. Taava ikiugut, timmisartorpassuit aamma ikipput. Suleqassiunermut. Taava ikigatta aallarpugut. Narsarsuarmunngooq Narsarsuarmigut unnuigallassaagut, Narsarsuarmiippugut. Narsarsuarmi unnuivugut Danmarkimukartut. Taava aqaguani Narsarsuarminngaanniit aallarpugut. Tassa 8 timimut ingerlassaagut Narsarsuarmi taanna Københavnimut. Taava Atlantikip qulaani ima motori aappaa unippoq. Tassa illuinnarsulerpugut. Timmisartoq illuinnarsulerpoq. Taava højttalerimik oqarfigaatigut. Sunaaffa tulinunalu ungasippallaarunnaarluta immaqa. Oqarfigaatigut siumuinnaq timmisartorsiorsinnaavoq apparsarluni ukiuni qullersaqqissinnaajunnaarpoq. Taava tamakku oqaluttuuppaatigut. Uagut taama isumaliorutta, uagut inuusorigatta quallarnavianngilagut. Eqqatsinni tamakkua sulisartut appaluttuinnanngorlutillu qulersuit taava unaami soqulinnginnatta. Sunaaffa taama navianartorsiortigalugu. Taava tassa ingerlagatta kalerrippaatigut Præstøvikimunngooq Tuluit Nunaannut missaagut. Mippugut tassunga. Naamik. Kaajallaapajunngillarluni tassa mikkiartuinnavippoq. Mikkatta qissertakuttoorput. Timmisartunngooq qissertakuttoorpoq. Tammisikuttoorpoq. Taava tassanngaanniit aamma kalerrippaatigut suli niunngitsugut. Utoqqatserpunngooq 30 kilometerinik busseqqaarallassagut hotellissatsinnut. Hotellinnguit tamarmik ulikkaaramik Præstøvikimi. Taava tassa uumi ila quliusarnikuugatta maani Nuummi. Apeqqutaatigilaarpoq sumilluunniit unnuigaluarutta vandrehjemmiluunniit unnuigaluarutta. Taanna aamma bussilerpugut. 30 kilometer busseriarluta tassa. Tikeriallaatigut hotelerujorujussuaq sunaaffa første klasse hotelersuaq. Luksushotel. Nunaataarujussuuqqani hotelersuaq. Taava ilisimatippaatigut første klassimut peqqutigaatigut suut tassuuna. Tassa ila akisugisaalluni sunaaffa taanna atorneqanngitsunik tamarmik ulikkaarluni. Taava inissatsinniarput uagut Kunnaarlu peqatigiippugut. Dobbeltværelsekkaarluta. Aatsaat madrassinik takugatta, springmadrassinik. Aatsaat nunarput qimallugu. Qimallugu, nunarput aatsaat qimallugu, siullerpaarluta aatsaat tamakkulu takugatta. Pississaartorsuit, matuga aamma alertikkatit, quliusaqatit ila maani inimi ataatsimi. Ninnguami ataatsimi quleriiaarluta siniffeqartaratta. Taava tassa aamma oqarfigilerpaatigut imaat kiffaasut ilaasa. Skuusi, matusi killiganut iliumaarpasi. Qillersassagami. Uanga skuukka tamattami taamaappugut. Skuumaara maani imaat. Skuumaarima taasakkatta. Taassuma marloriakkut pingasoriarluta atornikuusai Makkua skistøvlinnguit. Tamakkua pigigatsigit pisiassatuaagami tamaani. Aluleqattaakkat. Taakkunnguit silitaanut iluagut qillersarneqajuittut, qillersassagaminngooq. Ullaakkut qillersarsimavaat ajornaqaaq. Kisianni tassanngaanniit aamma pilerpaatigut Københavnimikooqatagut Hamborgikkuussaagunngooq. Siullermik Hamborgimikassaagut. Hamborgimi ammippugut. Taava aatsaat Hamborgimeriarluta Københavnimikarpugut. Taava Danmarkimut pigatta aperisaramisigut. Timmisartorluleqalerippat, taava timmisartornermut taajugami taava taamanikkut. 54-imi. Qanoq, nuanneqaaq. Taava orpippassuarnik qallunaat persortaravit, orpippassuit takullugu qanoq ippa. Tuluit nunaanneereernikuugatta ajorinngilarput. Uffa unnuinnarluta. Tamakku nuannersorujussuarmik taava imaattorpugut. Aamma cykelini ilinniarnerput imaammat assorujorujussuaq oqaluttuassaqarpoq. Taava atisassarsiorniarnerput aamma. Suut tamaat kalaallimut taama niukkillutalu talikikkatta. Suut taama aaqqissuissaaq. Tamakku illarnartoqaqaaq, tassami Danmarkimikartartut taama ikittunnguuvugut. Napparsimakartartut aamma arlaqaraluarput. Taamani pisimasoqaqaaq ilumut nuannersortoqaqaaq. Ukiut sisamat tassaniissimanerit qanoq angusaqarfigiviuk? Ukiut marluk siulliit tassa qallunaatut aamma naammaannarama. Ukiut marluk kingulliit assorujussuaq allanngorpunga. Qallunaat allanngorpunga. Qanoq oqartarnersoq. Taava specialeraara kristumiussuseq. Ila, taamanikkut Danmarkimi seminariami aaqqissuussineq utaqqiserami. Taavalu universitetimut, soorlu massakkut seminariamiissuseq aamma universitetimut miittarput tamaani Kalaallit Nunaanni. Taamanikkut qanillattulerami. Taava linjefageqaratta marlunnik. Qallunaat dansk litteratur. Qallunaat atuakkiortaasiat Europami aamma. Taavalu kristumiussuseq taakkua linjefagerikkit. Immikkut suliaralugit. Keraterakka første G-mi naammakkannaaraluarput, naammassereertunga oqarfigaluarpara universitetimi ingerlaannarsinnaasunga. Kisianni uanga akivunga seminariami soraarummeerniarallarpunga. Taava masinaamik uniinnartunga. Imaluunniit ingerlaqqittunga. Naammagigama seminariami soraarummiisoruteqqassaagunga. Tassa ministeriama tassa annillaasigut unitsinniaraluarpanga. Uanga naalagaavunga tassa. Soraarummeeqqaarallassaanga. Soraarummeerpunga, tassa soraarummeerluarpoq første karatereqarpugut. Udtalerittorujussuuvunga. Seminariami naammassigakku, 13. juni 59-imi. Soraarummeerutsigit tigullugit. Taava taamanikkut meettaagami aamma nalligigaminga kisimiikkama. Uanga kileqqutarsuit ilagalugit meettaaqqatagiga. Oqartuisarpakka. Uanga taanna pissiffissat tigusara seminaria. Universitetimi ingerlalerpunga. Taava karaterit takutikkiartorakkit ministeriamut. Soorunami nersualaarneqarpunga. Kontorchefikujuit tamakku nersualaarpaannga. Kalaallit Nunaanni ukeriarlunga taava universitetimiippunga ukiut sisamat. Taava kingornatigut pastoralseminariami naammassivunga. Kalaallit Nunaanni aamma 25 procent piarniaraluarpaat alisarsiama. Kisianni taamanikkut palaseqanngoqatigisakka. Tuaqatigigakkit. Uanga piumasaqarpunga 100 procent pinngikkukku Kalaallit Danmarkimi palasinngormat pitsaaneruvoq. Taavalu ulluni marlunni paasiniagama tassa kontorchefi iksikkuuna atsiorsimavoq. Taava kontorchefi atsiorsimavoq, ataaseq atsiorumanngilara økonomiimut tunngasut. Aningaasivik tunngasut kontorchefi. Taava oqarfigaakka ajunngilaq. Aqagu sanngikkuma inuulluarisi ansøgningeqalerpunga Danmarkimi. Taava aqaguani ullaaralaannguaq Uku kisianni 100 procent aningaasarsiornerit pivatit. Kisianni paasiniaasugaarput, seminariami paasiniarsimavara rektorimut. Pastoralseminariami rektorimut paasiniaasugaarput, qanoq ilinniarnera ingerlanerani, qanoq inuttut qanoq pissuseqarnersunga. Tamaasa kommunistisk statius Danmark. Ja, kalaallinut niviarsiarama taamanikkut. Palasimut naammassigama navianarlugit Kalaallit Nunaannut. Taama isigisaavunga. Taamanikkut sianieqqissaarneqarsimarpasippoq, taamatut paasisassaavoq soorlu kalaallit nipituallaamik oqalulinnginnissaat imalu isummanik nutaanik saqqummiussinissinnaasaralugit killilersimaarniarneqartarsimapput. Suu ilaana. Malugisarsimavatit. Suu, tassa taannarluinnaq. Ila, taamanikkut G60 aallarteruttorpoq. Taavalu Kammi oqalugiarami kingorna informationimik apersorneqarpoq. Taavalu informationi qulequtsiisimavoq Kammi imaattua. Oqaasii najoqqutaralugit. Kalaallit oqaasii, Kalaallit Nunaanni kinguarsaataaginnarput. Taama qulequtaqarpoq. Taava uanga informationimi aamma akivara. Qanoq iliorluni Grundtvig Nunaanni, Lise Brevikkut, qanoq iliorluni kalaallit Danmarkimi kalaallit taama pineqarsinnaappat oqaatsimikkut Grundtvig Nunaanni ima oqartumi modersmål og hjertesprog ila anaanap oqaasii tassaapput uummatip oqaasii. Taanna qamannga aninneqartut. Taakku oqaatsit atorlugit uanga informationimi allaqqaarpunga. Kisianni akineqanngilaq. Ila. Tamakkua uanga kiffaanngissuseqarlunga oqaaserusukkakka. Aamma qununngilanga qanorluunniit oqaatigaluaruma. Tamakku nuannarineqanngillat. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni inuusuttunut navianartumik isigineqarpunga. Taamanikkut. Kisianni qallunaat eqqarsallaqqissut paasisorujussuugaat. Kolonistit kisianni paasisinnaanngilaat. Ila, Kalaallit Nunaanni taamanikkut aqunneqarnera 1900 aallartilerneraninngaanniit ingerlaarpoq. 60-ikkunnut, 60, taassuma kalaallit qallunaanngorsarneqarnerat. Sakkortuleratta taanna uagut ilinniartuuvugut. Taamaattumik qallunaat meeqqatut isigaatigut. Immaqa taama oqarutta ajunnginneruvoq. Aamma kulturerput paasisimanngisaannarpaat qallunaat uamik. Qallunaatullu kalaallisullu oqalussinnaasut. Qallunaatut eqqarsaqqaarlutik allat oqaluttarput. Ila kalaallit Nunaat Danmarkimi pineqassaaq. Imaluunniit, ila, isumaqarpunga nunaarannguamik najugaqartugut. Isumaqarput naatsorsuutissaasukkormiuusugut. Taanna uanga misigivara provstinngoreerlunga Danmarkimi efterladeqalereerluta. Qaaqqusaagatta Danmarkimi palasikkormiut ilisarisimasakka ilagalugit. Taava isersimanersunga ittuata aperilerpaanga sunaana pillugu kalaallit immikkut erfalasortaartut sukaruivilluni. Taava oqaloqatigiippugut tassani. Oqarfigaara oqalulermi sinningasoq nammineq pertik ila kristumiusumut tunngatillugu oqarfigaara inuiattuni ilissi taanna tusarnaatersi kristumiusumut tunngassuteqanngilaq. Tamakku akiorpara. Qinammilluunniit nakkarsimagaluarluni oqaluttuarineqarnera tamakku inuiaat aalajangerneruvoq. Aamma uagut inuiaat aalajangernerput qallunaat ataqqisariaqarpaat. Ila. Taanna inuiaat marluk suleqatigiikkusuttut, immikkut isummanik nammineq pigisaqartut. Taamaattumik Kalaallit Nunaat aqunneqassaaq kalaallit eqqarsartaasiat tunuliaqutaralugu. Danmark aqunneqassaaq Danmark eqqarsartaasiat tunuliaqutaralugu. Taassumalu katinniarnera politikerit ajornartorsiutigiuaannarpaat. Sisimiuni palasiutillunga. Taava tusaamanersimavaa Sisimiut Aviisiani redaktørip usendiusunga. Tassa Danmarkiminngaanniit aallartitutut qallunaatut ingerlasunga. Taava sianerpoq. Siullermik aallartippoq: Sooq meeqqatit qallunaatut oqaluttut? Aamma kalaallisut oqaluttugassaat. Qallunaaqqanitinnerikka. Taava oqarfigaara Danmarkimi inunngoramik, Danmarkimi vuggestue-miillutik, taamaattumik qallunaatut massakkut ingerlartippunga klassani. Taava aamma tassa oqarfiginerpaanga. Aamma tassa illit tusarpakkit udsendiusutit immaqa taamaattariaqanngikkaluarlutit. Taava aperilerpara: Illit qanoq ilinniarsimagavit? Taava akigaanga: Dansk seminariami ilinniarsimavunga. Nå, uanga aamma dansk seminariami ilinniarsimavunga, Sisimiut seminariami ilinniartitsisut naammassigunikuuara. Sumi ilinniagaqaqqippit? Qallunaatut taanna aperivara. Ilinniagaqanngilanga. Soormi udsenditaarusunera taava ajoraajuk, uffa uanga ukiut sisamat universitetimi aamma soraarummeersoqutigisinnik aamma ilinniaqqissimasunga. Taava akinnginnami oqarfigaara: Immaqa illit udsendiusariaqanngikkaluartutit, uanga kisima udsendiusariaqaraluarpunga, illit ilinniakkasi eqqarsaatigigakkit. Taamaattut qallunaat isumaqartarput uatsinnut qafasinnerujussuullutik. Kisianni ilinniakkat apeqqutaanngillat. Tassaaginnarpoq inuunermut paasitsiniutit. Taamaattumik uagut ilinniartuuvugut G60 kinguni piluisa aallartinnerisa nalaanni. Ilinniartuusugut timitsigut maluginikuuarput, qanoq oqassaanga, anersaakkullu anniartitaaneq. Immaqa, ja, sualungajukaluarpoq taava kisianni tassa ilumoortoqarpoq. Suna pitsaarutsigu ila assersuunneqassaagut, Ungarnimut, ungasissuit taamanikkut sorsunneqarami russillu. Ila tamakkua ilanngunneqartarput naqisimaneqartinniarsaraluta. Allaat ilinniaqatigut taamanikkut suara ikiuineqartut ataasiinnaanngillat, piiaaffigineqartut, ilinniarnertik nammineq isumartut allanngortikkamikkit pingaarnerusut Kalaallit Nunaat atorfissaqartitaanerusumut. Tamakkua oqaluttuarisaanermi pisimasuupput. Uanga puiunngisaannarpara. Meeqqat atuarfianni eqquneqarmat qallunaatumut ilinniassaasi, qallunaat allaat isattaanerit imaluunniit allallu tamakku pisarput timikkut anniartitsinerit, aamma anersaakkut aamma anniartitsinerit pisarput, tarnikkut anniartitsinerit. Assigiinngitsorpassuit nukillaarsarluta. Taamaattumik inuiaat massakkut 79 kingornatigut makinniarsarinerat suli anniaatinik ulikkaarpugut suli. Ila, noqinneqarpugut suli imatut eqqarsassaatit. Ila, universiteterpulluunniit tassa imatut eqqarsassaatimik ilaatigut ingerlatinneqartarpoq. Uanga fagforeningimi palasini ingerlatsininni, palasit peqatigiiffissuaq 2500 ilaasortalik, uagullu saajunnaarluta Kalaallit Nunaanni. Sinisuupisarpara ukiut tamaasa ataatsimeeqatigalugit. Tassani naapittarpakka ilisimasaqarusuttut nunarput pillugu. Nalugamikku nunarput qanoq ittuusoq. Taamaattumik eqqarsaatigeriarsuuvoq Kalaallit Nunaanninngaanniit, Danmarkiminngaanniit Kalaallit Nunaanni pisoq. Taava oqaatsini kisiisa pigalugit. Kalaallit oqaloqatigisinnaasarlugu tassani ila ajornartorsiut qallunaaniippoq. Uatsinniikkaluarpoq, kisianni uatsinnut pisarpoq. Uanga napparsimallunga tamaani Nuummi qallunaat oqarfigimmanga oqalutseqartariaqarpit aatsaat takusama. Oqarfigaara, uanga oqalutseqartariaqanngilanga, illit oqalutseqartariaqarputit nunatsinniittuununa. Illariarpoq. Ila. Taava paasigamiuk qallunaatut oqaluttuusinnaasunga aamma. Tassa oqaqqinngilaq. Taava eqqarsarneq. Uanga atorfissaqartinngilara oqaluttoq. Qallunaat taama isumaliorpoq. Uanga kalaallit atorfissaqartippaa. Uffa uanga atorfissaqartinngikkiga oqaluttoq nammineq atorfissaqartillugu. Taannaluunniit assersuutaavoq qanoq isummersortaaserput assigiinngitsigisoq. Massakkut Qallunaanut kalaallillu assigiinngitsorput oqaatigisaa qularnanngitsumik inuit ilaasa nuannigissavaat. Kisianni pissusiviusut oqaatigineqaraangata isumaqataanngitsut killormooriaqqaartarput. Aatsaat sungiukkiartuleraangamikku aamma paasiartulerlugulu paasisinnaasaraluarpaat qanoq allatut eqqarsarluni ingerlatsisariaqartartoq. Taamaattumik qujavunga, periarfissinneqarama utoqqarsuanngorlunga maannakkut suli oqaaserujumineqartunik qinnuigineqarnera tulunoquteralugu oqaaseqarsinnaammat qujanarujussuaq.